A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, baengh orn nyei, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mbuo laengz zingh Ziouv oc, dongh mbuo aengx duqv nzuonx daaih yiem naaiv. Tov Ziouv ganh nyei baengh orn, Ziouv nyei hnamv caux jienv meih mbuo yiem oc. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix ndau wuov lungh zaangc Diex nyei hnyouv. Aav dangh mbuo manc-manc mangc gorngv, mv dauh lungh zaangc Diex nyei hnyouv se hnangv haaix nor. Ih zanc naaiv mbuo oix gorngv mangc gaax, maaih haaix nyungc haih hoic zuqc mbuo nyei nyutc zeiv. Mbuo haaix dauh yaac hiuv nyei oc, se gorngv mbuo nyanc nzaaih jiex ndaangc, haih benx nyutc zeiv nyei baengc fai haih hoic zuqc nyutc zeiv, fai mbuo nyei nziaamv haih hlang. Hnangv naaic nor, mienh muoz-doic aac, mbuo mv zeiz gorngv daan nyanc nzauv nzaaih jiex ndaangc. Haaix nyungc yaac zeiz da'faanh camv jiex ndaangc, ninh ziouc haih hoic zuqc mbuo cuotv baengc nyei. Se gorngv mbuo gamh nziex nzauv nzaaih, mv nzunc mbuo ziouc nyanc nzauv zaamv. Zaamv jiex ndaangc mbuo yaac haih cuotv baengc nyei oc, weic zuqc mbuo nyei sin zaangc qiemx zuqc nzauv, qiemx zuqc hmei nzauv, qiemx zuqc nyungc-nyungc mueix dongh Tin-Hungh zeix cuotv daaih nyei. Mv gunv mbiaatc, gaam, nzaaih, sui, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei maaih lamh longc haih tengx duqv zuqc mbuo orqc. Hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv nyanc duqv horpc, mv dungx bun ninh jiex ndaangc. Haaix nyungc maaih lamh longc tengx duqv mbuo nyei, mv baac da'faanh nyanc camv jiex ndaangc ziouc haih hoic zuqc mbuo orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc oc. Nzung dorng liuz mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Ziouv Yesu, yie gengh hnamv maaih zaaic meih nyei hnamv. Ziouv nyei hnamv se benx mbuo horngh beiv fungc nyei hnamv. Ziouv hnamv yie mbuo, siev maengc weic yie mbuo. Yesu zuqc daic weic bun mbuo duqv ziangh. Ziouv Zaangc Diex baaix Ziouv Singx Dorn daaih zuov zuiz-mienh. Laengz zingh Ziouv Zaangc Diex nyei en zingh zaaix gengh lorz mbuo yietc liuz maiv haih fingx ninh en zingh. Kungx nzuih gorngv laengz zingh zaaix gengh maaih gauh. Ziouv Yesu, yie gengh zimh meih daaih zoux Njoux Ziouv, bun meih dorh yaac bun meih goux yie nyei ziangh maengc. Yie nyei maengc. biux mengh ninh nyei hnamv yiem Ziouv Yesu. Yesu biux mengh ninh nyei hnamv yiem ninh liouh nyei nziaamv. Singx Lingh zanc-zanc yiem jienv yie nyei hnyouv. Ziouv Yesu, yie zimv meih daaih zoux yie Njoux Ziouv. Yie mbuox meih dorh yaac bun meih goux yie nyei maengc. Yie fungx yie nyei maengc, yie nyei hnamv caux yie nyei jaax bun Tin-Hungh dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Zaangc Diex nyei hnyouv. Mv dauh mienh ninh gorngv taux gorngv, jiex daaih camv hnyangx aqv, ninh duqv mingh mangc ninh nyei die. Liuz ninh caux ninh nyei die yiem wuov nziaauc gorngv waac lo haaix. Ninh caux ninh die nziaauc nyei ziangh hoc, ninh die se jienh mborqv ninh mbuo nyei, mbuo heuc golf fai maaih yietc nyungc heuc mbeu junh nyei wuov faix nyei, baeqc nyei, dongh ninh mbuo zuqc yiem ndau wuov miev-ciangv jangv nyei dorngx liuz aeqv, maaih biaav bun mbuo hnangv nor mborqv, zuqc mborqv dapv fai mborqv bun ninh njiec wuov ninh nyei kuotv mingh wuov nyungc wuov, ninh mbuo cingx daaih haih duqv wuov nyungc wuov orqc. Hnangv naaic ninh caux ninh die yiem naaic nziaauc yaac mborqv jienv nyungc ga'naaiv golf mingh nor, za'gengh zoux lauh nyei mv baac ninh zoux mv duqv. Liuz ninh nyei die aengx zorqv ganh diuh biaav daaih bun ninh, mbuox ninh gorngv, Dorn aac, seix longc gaax diuh biaav wuov mangc gaax yaauc nyei fai mv yaauc. Orqc, liuz ninh ziouc seix dorh diuh biaav daaih mborqv, dongh ninh die zorqv daaih cunv ninh wuov diuh biaav. Liuz zoux bun ninh haiz gauh kuh mborqv, za'gengh haiz kuh mborqv gau, mborqv duqv yaauc gormx fiungc aqv. Ninh gorngv ninh yietc liuz fai dongh ninh mborqv golf nyei ziangh hoc jiex daaih naaic, dongh mv nzunc aqv, dongh wuov za'gengh mborqv duqv yaauc jiex, ziangx jiex, zaqc jiex se dongh mv nzunc. Mv baac ninh yietv mingh heuc m'zing mangc buatc wuov jaax-zinh, o, ninh buatc za'gengh zengv jaaix gorx. Ninh ziouc hiuv duqv gorngv, dongh mv norm fai dongh mv diuh biaav za'gengh longc yaauc jiex. Liuz ninh nyei die yaac mbuox ninh gorngv, Naaiv meih dorh mingh longc maaih mv diuh biaav naaiv, aa die bun meih aqv. Norm hoc ninh gorngv, ninh nyei hnyouv kungx jangx jienv oix buang waac bun ninh nyei die. Ninh mv hnamv gorngv oix zuqc duqv haaix nyungc ga'naaiv. Nzunc baav ninh yaac hnamv gorngv, Aav, yie mv baac benx yietc dauh kuv dorn niaa, yie mv baac ziangh horngh nyei niaa. Liuz yie horpc zuqc duqv mv nyungc ga'naaiv, yaauc nyei ga'naaiv dorh mingh longc se horpc nyei lorqc. Liuz yiem naaic daaih nqa'haav mv lauh, ninh ganh ziouc aengx dorh ninh nyei dorn cuotv mingh mborqv mv nyungc ga'naaiv golf orqc. Liuz ninh nyei biaav yietc zungv se benx siang-biaav. Ninh nyei dorn duqv 19 hnyangx. Norm hoc se maaih ziex nyungc dongh waac za'se benx jienv houh saeng nyei. Ninh nyei eix leiz, ninh nyei hnyouv, ninh nyei ga'qiex, maaih ziex nyungc dongh waac mv nangc yaauc, se daaih benx pou-tong nyei orqc, weic zuqc fu'jueiv dengh dengh hlo. Naaiv maaih ziex nyungc ninh mbuo ganh mv baac gunv duqv ninh mbuo ganh wuov nyungc. Ninh nyei dorn nyienz hnangv haaix nor jiuv, hnangv haaix nor mborqv yaac mborqv daaih mv yaauc. Mv gunv longc nzengc qaqv zoux ziex nzunc nyei, mv baac buatc ninh nyei dorn zoux daaih mv yaauc. Mv gunv ninh nyei dorn gorngv ninh hnamv jienv nqa'haav hingv ninh oix benx mborqv golf nyanc nyei mienh. Ninh nyei gong se ninh oix mingh mborqv nyungc golf hnangv. Liuz ih hnoi nor, hnangv haaix nor nyienz yaac buatc ninh dorn mborqv daaih mv nangc yaauc. Ninh ziouc qiex jiez, ninh ziouc haiz kouv haic, ziouc jiez gorn ngopv aqv. Liuz ninh nyei dorn gorngv, Aa die, nongc meih nyei siang-biaav nor maah, meih cingx daaih haih mborqv duqv hingh yie. Mv zeiz nor meih mv haih hingh yie lorqc. Buatc ninh nyei dorn hnangv nor zoux, ninh buatc mv ziangh horngh. Liuz aeqv, nqa'haav ninh yaac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Gorngv ga'naaiv ninh ziouc mv fungc zoux, oix zuqc caux ninh nyei dorn tiuv biaav, tiuv mbuoqc, tiuv ziex nyungc ga'naaiv, dongh ninh maaih nyei ga'naaiv, liuz bun ninh nyei dorn longc. Liuz ninh nyei dorn gorngv, A'hneiv haic aqv, nzunc yie duqv nzengc die nyei ga'naaiv daaih. Ninh nyei dorn a'hneiv gau. Hnangv naaic ninh nyei die gorngv mbuox ninh, Dorn aac, ih hnoi naaiv aa die nyei ga'sic, die nyei ga'naaiv yietc zungv die bun meih nzengc mi'aqv. Die kungx tov yietc nyungc hnangv. Tov meih za'gengh fiqv, za'gengh longc, longc daaih puix ninh jaax-zinh, longc daaih puix gorngv mbuo nyei biaav ndongc haaix nyei yaauc, mv dungx la'guaih zoux fai jiuv a'nziaaux. Mv gunv ninh nyei dorn buatc ga'qiex mv benx, buatc hmien yaac mv njang, zoux sic daaih zungv mv puix duqv mv deix ga'naaiv yietc aax. Mv baac ninh bun liuz aqv, ninh mv haih aengx zorqv nzuonx. Hnangv naaic nor ninh siang-ga'naaiv jaaix haic, aengx gauh jaaix ziex dangh ninh nyei die bun ninh wuov daaih. Ninh aengx bun ninh nyei dorn longc liuz mv baac buatc ninh dorn mv hiuv duqv laengz zingh yaac mv hiuv duqv en zingh yietc aax. Ninh haiz mangc mangc hnangv jangx ninh dorn bietv mv duqv ninh ga'naaiv nor. Mv baac naaic mbuo zoux die nyei mienh, mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Cuotv liuz buang waac bun ninh mbuo, liuz heuc ninh mbuo fiqv jienv longc, longc mv deix ga'naaiv, weic zuqc ga'naaiv jaaix yaac yaauc nyei. Naaiv se mbuo gorngv taux zoux die nyei mienh nyei hnyouv. Mbuo mangc gaax, Ging-Sou gorngv taux lungh zaangc Diex se baengh fim nyei, bun haaix nyungc yaac yuonh nyei. Ninh bun lungh duih mbiungc nyei ziangh hoc ninh mv ginv jienv bun. Ninh mv zeiz gorngv norm biauv ziangh horngh nyei hnamv yie nyei, yie bun mbiungc njiec ninh nyei ndeic. Mv buonc naaiv gorngv waac ki yie hnangv, yie mv bun mbiungc njiec ninh nyei ndeic orqc. Mbuo buatc gorngv lungh duih mbiungc nyei ziangh hoc, ninh duih liemh sienx mv sienx nyei mienh duqv fih hnangv nzengc. Nziaaux daaih yaac lomh nzoih duqv, mbiungc daaih yaac lomh nzoih duqv. Mv gunv nzunc baav Ziouv haih mborqv njaaux ninh nyei dorn-jueiv, mv baac Ziouv mv dingc mbuo nyei zuiz, weic zuqc Ziouv se benx hnamv mienh nyei Ziouv. Liuz nyungc-nyungc Ziouv zoux se weic zuqc Ziouv hnamv mienh. Ziouv benx njang, liuz ninh nyei njang naaic yietc aax yaac mv hmuangx, mv maaih dorngx hmuangx yietc deix. Ziouv zanc-zanc jangx jienv gorngv ninh hnamv mbuo ndongc haaix nyei camv. Ninh za'gengh hnamv mbuo saauv zungv saauv mv zienx, hnangv yiem ndau wuov koiv-hlen nyei sai-ziou nor. Ziouv funx mbuo benx maaih jaax-zinh haic nyei mienh. Ziouv mv hnamv haaix nyungc weic oix zoux doqc mbuo. Ziouv nyei hnyouv za'gengh kungx oix zoux longx bun mbuo hnangv. Meih gunv sienx dingc, meih yaac gunv sienx duqv nyei gorngv, meih se benx yietc dauh dongh waac zoux bun Ziouv haiz njien-youh haic nyei. Mv baac meih ganh haih gaamv tiux mingh lorz Zaangc Diex nyei fai? Dongh meih zoux dorngc nyei ziangh hoc, dongh meih haiz meih baamz zuiz nyei ziangh hoc, dongh meih haiz maaih ziex nyungc sic nyauv jienv meih nyei ziangh hoc, meih gengh gaamv duqv mingh lorz naaiv dauh Ziouv nyei fai? Se gorngv mbuo gaamv duqv lorz, naaiv dauh Ziouv ziouc oix benx dongh waac meih yietv jangx taux meih ziouc haiz maaih njien-youh haic nyei wuov dauh Ziouv. Meih ziouc oix duqv buatc fai oix duqv buangh dongh waac dunh yunh haic nyei hnamv, weic zuqc Ziouv ganh laengz, Ziouv ganh funx gorngv meih benx dunh yunh nyei mienh. Zien hnamv dongh wuov mv maaih dorngx beiv nyei se zoux bun mbuo mv zuqc gamh nziex. Maaih deix mienh gaav laaic zoux gorngv, se gorngv mbuo mangc gorngv naaiv dauh Zaangc Diex maaih hnyouv hnamv mienh, mv dingc mienh nyei zuiz, hnangv nor naaic haaix jangx mbuo duqv daamv duqv saaix haic longc qaqv nyei zoux zuiz. Gengh zien nor, se gorngv mbuo benx Ziouv nyei dorn-jueiv, mbuo oix zoux kuv dorn kuv jueiv, mbuo mv maaih hnyouv oix zoux zuiz. Mv baac dongh waac haih zoux bun mbuo hnamv taux zuiz nyei jauv se benx leiz-latc nyei jauv. Leiz haaix nyungc leiz yietv fiev cuotv daaih, mbuo ziouc oix baamz wuov nyungc leiz aqv. Naaiv se mbuo baamh mienh oc. Maaih deix mienh gorngv, mbuo hnangv nor gorngv hnangv nor zoux, zoux bun mbuo mangc Tin-Hungh se haaix jangx benx mbu'tong nyei mienh, zoux bun mienh mv taaih fai mv gamh nziex dauh Ziouv. Mv baac gengh zien, yie naaic gaax meih oc. Meih hnangv haaix nor taaih meih nyei die, meih nyei maa? Meih nyei die maaih ziangh hoc qiex jiez, ga'qiex beqv mv benx. Meih oix taaih haaix nyungc mienh? Meih oix taaih dongh waac zanc-zanc qiex jiez, gorngv waac mv benx, la'ngopv yaac henv, zoux sic daaih gauh ginx biv fu'jueiv. Meih oix taaih nyungc mienh fai? Fai meih oix taaih ndau wuov gorngv waac suonc nyei, dorh leiz nyei, mbuo zoux nyungc dorngc ninh yaac laengz guangc bun mbuo nyei? Meih oix taaih haaix nyungc die? Liuz mbuo hnamv daaih, Tin-Hungh se benx haaix nyungc die? Mbuo hnamv daaih mbuo oix maaih haaix nyungc die yiem mbuo nyei biauv? Liuz mbuo oix maaih haaix nyungc die dongh wuov mbuo zoux dorngc mbuo yaac haih mingh lorz ninh, mbuo haih mingh mbuox ninh, haih mingh bangc ninh, jouh ninh tengx mbuo, tov ninh guangc bun mbuo, ninh yaac haih guangc nyei wuov nyungc wuov. Mbuo hnamv daaih, Tin-Hungh benx haaix nyungc Tin-Hungh mbuo cingx daaih gaamv duqv lorz ninh? Zanc-zanc mv gamh nziex maaih haaix nyungc mbuo mbuox ninh, mbuo hnamv daaih dongh haaix nyungc die mbuo gauh oix taaih ninh? Se gorngv meih corc mv gaengh duqv buangh yiem Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn, liuz meih yaac mv gaengh duqv zipv, mv gaengh duqv buatc jiex dongh wuov naaiv dauh Die za'gengh hnamv mbuo, mv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh. Se gorngv meih haiz mv gaengh duqv buangh, nziex mbuo ganh oix zuqc hnamv taux gorngv, mbuo mangc nyei jauv, mbuo bieqc hnyouv nyei jauv nziex ganh nyungc mi'aqv fai? Yiem tin-dorngh nyei Die se ziangh daaih hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc eix leiz, mbuo ganh oix zuqc zaah dangh mbuo ganh orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv lungh zaangc Diex zanc-zanc zuov jienv mbuo, mbuo zuqc bieqc daaih lorz ninh, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo zuqc tov dongh wuov ziex nyungc mbuo bieqc hnyouv dorngc, mbuo laaic dorngc ninh mingh, bun ziex nyungc mv horpc nyei jauv gunv jienv mbuo nyei hnyouv, gunv jienv mbuo hnamv nyei jauv. Zoux bun mbuo mangc Tin-Hungh za'naaic benx yietc dauh mv benx nyei Die, mbuo ziouc gamh nziex ninh yaac maiv doix lorz ninh. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx bun mbuo zorqv baamh mienh nyei leiz cuotv mingh, zorqv mbuo zoux nyei jauv cuotv mingh, zorqv ndau wuov zinh ndaangc mbuo zorqv gamh nziex nyei jauv torngv jienv, mv bun mbuo daaih taux Tin-Hungh. Mbuo longc nzengc qaqv zoux nyungc-nyungc weic bietv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo ziouc zoux kuv sic weic bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Mbuo kungx hnamv gorngv Tin-Hungh mv buangv hnyouv, mv buangv eix, daaih Tin-Hungh mangc liuz yie, Tin-Hungh daaih yaac aav yaac mv a'hneiv yie, weic zuqc yie mv zeiz benx kuv dorn kuv jueiv. Yie zoux sic daaih mv puix Ziouv nyei hnamv, zoux sic daaih mv puix benx meih nyei naamh nyouz. Yie zanc-zanc nzauh heix zoux dorngc leiz-latc, mv baac yie mv jangx taux gorngv yie za'gengh caux Tin-Hungh duqv maaih zuoqc doic nyei wuov diuc eix leiz nyei fai? Fai yie caux Tin-Hungh zanc-zanc jiu tong doic nyei fai? Tov Zaangc Diex tengx zorc, tengx bun mbuo haih mangc duqv horpc, zoux duqv horpc Ziouv nyei eix leiz, mv dungx mangc Tin-Hungh dorngc mingh, mv dungx laaic dorngc. Liuz aeqv, mbuo laengz dingc hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz, jiex daaih zoux nyei jauv mv horpc yietc zungv naaiv tov Tin-Hungh guangc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mv jangx mbuo nyei dorngc, Ziouv yaac mv nipc win. Ziouv nyei hnyouv se kungx oix bun mbuo caux ninh zuoqc doic, hiuv duqv ninh nyei hnyouv, weic bun mbuo mv zuqc gamh nziex ninh, dongh waac hnangv mbuo gamh nziex ciouv haic nyei mienh. Lungh zaangc Diex za'gengh zien nyei hnamv haic ninh nyei fu'jueiv, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mv diuc jauv, liuz bun mbuo oix zuqc taan taux mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, bun mienh duqv buatc, bun mienh duqv buangh Ziouv Yesu. Naaiv se benx yietc nyungc dongh waac mbuo haih zoux nyei. Se gorngv mbuo zoux mv gaengh taux, mbuo tov Tin-Hungh tengx weic bun mbuo haih bieqc hnyouv taux mbuo nyei lungh zaangc Diex nyei hnyouv, ninh se benx zuqc haaix nyungc, mbuo jangx taux haaix nyungc, jangx taux ninh mbuo haih maaih njien-youh hnyouv nyei fai? Liuz meih ganh jangx duqv nyei fai, dongh waac meih faix nyei ziangh hoc, dongh meih zoux dorngc nyei ziangh hoc, meih nyei die hnangv haaix nor zoux? Liuz meih jangx taux gorngv maaih kaeqv mienh daaih taux meih nyei biauv, meih hnangv daaih nor hnamv, meih buatc kaeqv mienh zoux kaeqv, fai meih buatc kaeqv mienh caux meih zuoqc doic nyei, zoux bun meih mv zuqc gamh nziex, oix zoux haaix nyungc yaac duqv, oix hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor yiem, hnangv haaix nor nyanc yaac duqv nyei fai? Mbuo jangx taux mbuo nyei wuov dauh tin-dorngh Diex, Mbuo bun ninh zoux mbuo nyei kaeqv mienh fai bun ninh daaih zoux biouv-ziouv, bun ninh daaih zoux mbuo nyei die, maaih haaix nyungc mbuo caux ninh gorngv duqv. Maaih deix mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo yaac gamh nziex, maiv doic mingh lorz Tin-Hungh, yaac maiv doic mbuox Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, maiv doic mingh tov ninh, heuc ninh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo ziouc qaqv mingh zoux ganh nyungc bietv, weic bun mbuo nyei zuiz heng deix, bun Tin-Hungh mv nangc nouz mbuo, mv qiex jiez mbuo. Liuz nzunc-nzunc da'faanh meih yietv zoux liuz zuiz fai meih hiuv duqv gorngv meih zoux dorngc Tin-Hungh liuz meih hnangv haaix nor zoux. Dongh meih buangh zuqc nzauh nyei ziangh hoc, meih haiz hnyouv kouv nyei ziangh hoc, meih jangx taux haaix dauh? Dongh meih oix bun maaih mienh muangx meih, oix bun mienh orn meih nyei hnyouv, norm hoc meih jangx taux haaix dauh? Fai nzunc baav mbuo laaic dorngc, mbuo hnamv daaih mbuo nyei lungh zaangc Diex se benx haaix dauh? Mbuo se benx yietc dauh dongh Ziouv a'hneiv haic nyei mienh. Meih hiuv nyei fai, Ziouv ndongc haaix nyei hnamv meih, hnamv taux ninh zungv funx ninh ganh nyei maengc, siang dorh maengc daaih tiuv. Naaiv se dongh mbuo dauh Ziouv. Weic naaiv nor mbuo oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, Ziouv nyei hnyouv, Ziouv hnamv taux mbuo, Ziouv za'gengh njien-youh haic, weic zuqc ninh zorqv mbuo daaih benx ndau-waav jaaix haic nyei dorn-jueiv. Weic naaiv nor mbuo cingx daaih benx ndau-waav ninh a'hneiv haic nyei mienh. Se gorngv hnangv nor mbuo oix zuqc aengx gamh nziex haaix nyungc nyei fai? Da'faanh mbuo hnamv gorngv, mbuo dauh die hnyouv nongx nyei, maaih haaix nyungc mbuo caux ninh gorngv duqv nyei, ninh benx yietc dauh kuv die, ninh muangx mbuo haaix nyungc mv horpc, ninh manc-manc gorngv manc-manc njaaux, meih maaih haaix nyungc meih yaac oix caux ninh gorngv zeiz nyei saah? Mbuo baamh mienh nyei die, maaih deix ninh mbuo zoux dorngc. Baamh mienh nyei die zoux mv taux dorngx, zoux daaih yaac mv dunh yunh, zoux bun mbuo kungx jangx jienv gorngv zoux die nyei mienh naaic ciouv, zoux die nyei mienh se mv bieqc hnyouv fu'jueiv, zoux die nyei mienh kungx longc ninh mbuo nyei hatc maaz, longc ninh mbuo nyei lingc dingc fu'jueiv nyei zuiz. Dauh baav die mv caux fu'jueiv gorngv waac, fu'jueiv gorngv ninh mbuo yaac mv oix muangx, zoux bun mbuo mangc lungh zaangc Diex caux mbuo nyei die fih hnangv nyei. Mbuo yaac mv oix daux gaux, mv oix caux ninh gorngv waac, mv oix caux Ziouv zuoqc doic zeiz nyei fai? Se gorngv hnangv nor nor, mbuo ganh oix zuqc zorc mbuo nyei hnyouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv maaih naaiv nyungc loz-naanx zoux bun mbuo ziang naaic mv gaamv lorz mbuo nyei Ziouv. Se gorngv mbuo dorh Tin-Hungh daaih beiv mienh nor, mbuo za'gengh haiz gamh nziex nyei. Mv baac jangx jienv oc, Tin-Hungh caux mienh se mv fih hnangv. Se gorngv Ziouv mv maaih nyungc hnyouv ndongc naaiv ndaauv, mbuo hnamv mangc gaax yiem jiez gorn ninh mbenc njoux en nyei jauv ziex cin hnyangx, mienh zoux dorngc ninh, mienh mingh baaix nyeic nyei zienh. Da'hnangv se gorngv beiv hnangv mbuo i hmuangv, maaih dauh ziepc zuoqv nyei hnamv, maaih dauh aeqv, kungx mingh hanc nyeic nyei mienh, kungx mingh oix hienx nyeic nyei dorn. Mbuo ndongc haaix nyei hnyouv mun, ndongc haaix nyei kouv, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Mv dauh Ziouv ninh za'gengh bun ziangh hoc mbuo. Ninh yaac a'hneiv dongh waac bun mbuo hiuv duqv gorngv ninh hnamv mbuo, ninh bun ziangh hoc mbuo, ninh yaac bun qangx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei hnyouv orqc. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic, mbuo ziouc gamh nziex haic dauh Ziouv. Weic zuqc mbuo mbu'tong nyei mienh naaic, mbuo gauh gamh nziex m'jangc dorn, zeiz nyei fai? M'jangc dorn ninh ganh maaih diuc maaih hatc maaz, ninh ganh maaih diuc dongh wuov mbuo haiz gamh nziex nyei. Mbuo mingh mienh nyei biauv, se gorngv maaih m'jangc dorn, mienh gauh gamh nziex. Se gorngv mbuo mingh haaix, mbuo buangh zuqc mienh ciouv, mbuo ziouc haiz gamh nziex. Da'baav m'jangc dorn, mbuo buatc ninh ciouv nyei, mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv gorngv ninh maaih jaa, ninh maaih fu'jueiv, zoux bun mbuo gamh nziex nyei jauv aengx haih gauh zoqc mv dien, haih gauh mv nangc gamh nziex. Hnangv naaic nor tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo haih mangc ndo nyei dorngx, mangc buatc Ziouv nyei hnyouv, mangc buatc Ziouv hnamv nyei jauv, mangc Ging-Sou, beiv mangc Ziouv Yesu zoux nyei gorngv nyei, Mangc Ziouv Yesu mbuo ziouc haih buatc Zaangc Diex, weic zuqc Ziouv Yesu se aengv Zaangc Diex nyei fiem-fingx, aengv Zaangc Diex nyei fangx zeiv. Mbuo buatc Dorn ziouc dorngx mbuo buatc Diex. Hnangv naaic mbuo mv zuqc gamh nziex mbuo mv dauh Ziouv hnangv mbuo gamh nziex yietc dauh ga'naaiv ciouv nor. Mbuo gamh nziex se weic zuqc mbuo taaih ninh hnangv orqc. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, bun mbuo a'hneiv njien-youh weic zuqc mbuo maaih mv dauh kuv Die. Mbuo mv zuqc gamh nziex jienv yiem. Tov Tin-Hungh ganh tengx jienv meih, tengx jienv mbuo yietc zungv yiem naaiv duqv muangx haic nyei mienh oc. Bun mbuo njien-youh a'hneiv weic zuqc mbuo maaih yietc dauh kuv Die, hnyouv nongx hnyouv ndaauv, za'gengh maaih hnyouv hnamv. Meih maaih haaix nyungc sic dongh meih maiv gaamv mbuox mienh, mv gaamv mbuox meih nyei domh mienh, mv gaamv mbuox meih nyei fu'jueiv, mv gaamv mbuox meih nyei auv meih nyei nqox, meih gunv mingh mbuox Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zanc-zanc baengh normh muangx jienv meih, zanc-zanc sung buoz weic oix hlorpv meih, weic oix qam meih. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih, bun meih nyei sienx fim hlo, bun meih hnamv nyei jauv hlo jienv mingh, bun meih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ndongc haaix hnamv meih oc. Tin-Hungh hnamv meih, mv gunv meih benx haaix nyungc mienh. Tov Tin-Hungh ganh ceix en bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh mbuo maanc aengx gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.